Gitu, kena peler. Peler kena col. Nah, kalau kena tus. Stop. Oke, mantap tuh. Bagaimana guys? Ya, Mantap. Lokasi. ya, nikmat Tuhan pada pagi ini lumayan. hilang kan hari ini kan? Ya, bisa dibilang begitu. Oke. Pokoknya hore-hore ya. Ya, Yes. selalu tersenyum. Ini teman-teman yang lain Nah, yang mau kesini, ini kita recommended banget. Wah, tempatnya ya. Asli mantap ya. Bisa ditunjukkan bang? Kalau kesini rugi kalau nggak mandi tuh. Asli di mana ya? Wis. Mantap. Gila banteng. Wuhui, kulu-kulu. Wah, Win. Di sini utang-utang hilang. Oke.